الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай жайна доьшуш хьадогӀуш дара, гӀиллакхаш доьдуш долу жайна доьшуш. فصل, дакъа ду вай. وعشرة من الفطرة. 10 хӀума иза фитратах ду. Фитрат бохуш дерг и хӀун ду хьуна аьлча, Ӏелимнаха суннатах ду аьлла. ТӀаккха цхьаболчара иза хастаме некъ бу иза, пайхамарша лелийна долу. Иштта аьлла. Цхьаболчара АллахӀ Дала адам шена тӀехь хьакхоьллина, царна дезаш, церан хьекъалш дика хеташ долу хӀума ду иза аьлла. ТӀаккха 10 хӀума суннатах ду, тӀаккха нийсачу дикачу некъа тӀехь некъах ду. خمس في الرأس, пхи хӀума коьртаца доьзна ду, وخمس في الجسد, пхи хӀума дегӀаца доьзна ду, то есть дегӀа тӀехь хуьлуш ду. ТӀаккха хӀора хӀинца дуьйцур ду цо. فالتي في الرأس, корта тӀехь дерг, المضمضة, бага хи карзар ду ламаз оьцучу хенахь. Бага хи карзар. والاستنشاق, мара хи карзар. والسواك, сивак хьакхар. ТӀаккха сивак лелаяр. Сивак. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату, къаьстина ламаз, фарз ламаз дечу хенахь и сивак лелаяр, иза къаьстина чӀогӀа суннат ду иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة», аьлла. Сан умматан хала хир дацахьара, ас омар дийр ма дара сивак хьакха аьлла хӀора ламазан. ХӀора ламазан. ХӀунда аьлча ламаз иза АллахӀана а, тӀаккха лайна а юккъахь йолу зӀе ю иза. Хьо ламазе хӀуттучу хенахь, уггар тоьллачу, уггар дуьззина долчу хьолехь хьо хӀоьттича, тӀаккха цу Ӏибадатана дозалла билгалдоккхуш, цунна лерам беш, ахьа иштта и сивак хьаькхна хьо хӀоттар, иза чӀогӀа деза ду, чӀогӀа суннатехь ду иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сивак хьакхар чӀогӀа лелош хилла иза, ша чуваьлча, ша ламазе хӀуттуш, ламаз оьцуш, иштта ша вижинчера самаваьлча, тӀаккха Хьузайфато боху: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل يشوص فاه بالسواك». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша вижинчера самаваьлча, цо сивак хьокхура, сивак хьокхура цо. Иштта тӀаккха доьалгӀа долу хӀума, суннатах долуш долу, тӀаккха нийсачу дикачу некъа тӀехь долу, قص الشارب, мекх дацдар ду. Иза а суннатах ду, тӀаккха мекх иза дацдар цхьаболу Ӏелимнаха лоргар ду иза аьлла, дӀа а, даша а ца дошуш. ТӀаккха цара хьадис, церан далил хӀун ду, хьадис ду, пайхамар аьлла долу: «من لم يأخذ من شاربه فليس منا», аьлла. Шен мекх дӀадоккхуш воцург вайх вац аьлла. То есть дословно маьӀна даьккхича, «من لم يأخذ» аьлча, шен мекхах хьадоккхуш воцург, шен мекха цу тӀера дакъа доккхуш воцург аьлла. Иштта маьӀна долу цунна. Цунах Ӏелимнаха билгал эцу хьадисах далил лаьцна аьлла, иза мекх дӀадоккхур ду, цунна балда и гучудаллалц. И полностью дӀадашар доцуш. Иштта хӀума де, иштта аьлла цхьаболу Ӏелимнаха. ШолгӀа Ӏелимнаха дӀадошар ду иза аьлла полностью. ТӀаккха церан далил хӀун ду, «أحفوا الشوارب» аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш дӀадаха аьлла. ТӀаккха хьаф бохуш дерг иза дӀадашар ду иза. ЧоӀ ца буьтуш дӀадашар ду иза. ТӀаккха Асрамо боху: «رأيت أحمد بن حنبل يحفي شاربه شديدا». ТӀаккха имам Ахьмад, цо чӀогӀа иштта дӀадоккхура шен мекх. ТӀаккха цуьнга хаьттира и мекх дӀадаккхар хьокъехь, цо элира, иштта дӀадошар ду иза, дӀадоккхур ду иза, бух ца дуьтуш аьлла. ХӀара хьадис далил далош. ТӀаккха имам Табарис боху, цигахь харжам бу. Шелахь стаг дӀадошур ду иза, шелахь дӀадацдийр ду цо иза. Иза шиъ мегаш ду. ПхоьалгӀа долу хӀума, وإعفاء اللحية, маж охьахецар ду иза. Ай, иӀфа бохург ду Ӏарбо маттахь, маж Ӏадйитар ду иза, то есть охьахецар, охьаяхийтар. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла: «وأعفوا اللحى», мажош охьахеца аьлла. Маж иза вай беснеш тӀехь, то есть дехьа-сехьа я агӀонна тӀе, чӀенган тӀе йолуш ерг, цунах маж олу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, «أرخوا اللحى» аьлла, мажош охьахеца. «خالفوا المجوس», мажусца царна хилпало еш. То есть огнепоклонникаш бу, царна Ӏибадат деш болу, царна хилпало еш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза юкъаяьлла маж йолуш хилла. Сахьабашна цо Къуръан доьшучу хенахь цунна маж ластарца хаа хууш. Цундела маж дӀаяшар иза зударех тарвалар ду. То есть цхьа а бехказло йоцуш маж дӀаяшар. Иза зударех тарвалар ду, иза мегаш хӀума дац, иза хьарам ду, иза маж дӀаяшар. ТӀаккха маж дӀаяккха магош долу барам муьлха бу, иза хьалаьцчи сов йолуш ерг. Масалан, хьалаьцча, хьан буьйна сов йолуш ерг, иза дӀаяккха мегаш ду. Цул совнах, масалан, дӀаяша, дӀаяккха, иза хьаькхна полностью бу хӀума а ца юьтуш, дӀаяшар иза мегаш дац, иза хьарам ду. ТӀаккха мажа иза стеган хазалла ю иза. И мажа стеган тӀе бос балош хӀума ду иза. И стаг зудах хьакъастош хӀума ду иза. Маж йолу стага лерам болуш хуьлу хьуна иза. ТӀаккха серьёзно хета хьуна и маж йолуш волу стаг. Иза маж йоцуш веги, маж еги ахь улле хӀоттийчи, маж ег, ахь серьёзно хета. Ахь къамел дарца, вистхиларца, шадолу хӀуманца, то есть цуьнца йолу отношение нехан серьёзный хуьлу маж йолуш волу стагаца. Цо ша и шен серьёзность яйа ца яйчхьана. Иштта дегӀа тӀехь долуш долу суннат хӀуманаш лелийчи, лело дезаш долу, уьш пхиъ ду тоже. والتي في الجسد حلق العانة. Иза бехке меттиг стага цӀанъяр, цигара мас дӀаяккхар. ونتف الإبطين, тӀема кӀалара месаш дӀаяхар. ТӀема кӀалара месаш оза а еш хьаяхар аьлла ду. Вуьшта дӀаяша мега иза, оза а еш, масалан, мас хьаяккха мега цу тӀера. Иза ницкъ кхачахь, нагахь санна стеган ницкъ ца кхачахь, вуьшта дӀаяха мегаш. وتقليم الأظفار, иштта мӀараш дӀаяцъяр. Иза суннатах долуш хӀума ду иза. والاستنجاء, цӀано яр. Ша ву шен гӀуллакх хилча цӀано яр. والختان, тӀаккха суннат вар. Бош стаг иза суннат вар. Хадор. Уьш ша дегӀа тӀехь долуш долу хӀуманаш ду. ХӀинца ахь ойла йича, и мел долу итте хӀума хьалаьцчи, ша дерриг цӀаналле кхойкхуш хӀума ду-кх иза. Иштта ду вай бусулба дин цӀаналле кхойкхуш. Тахана ахь ойла йича, мӀараш дӀаяхар, тӀема кӀелара мас дӀаяккхар, бехке меттера мас дӀаяккхар, мекх дӀадаккхар, маж охьахецар. ХӀинца эцу хӀуманна ахь ойла йичи, стеган тӀе хазалла яхьаш хӀума ду-кх иза. Стаг чистоплотный хилар гойтуш хӀума ду-кх иза. Хьо цхьаболу нахе хьаьжчи, масалан, кхидолу динашкахь болчу нахе хьаьжчи, маж хуьлу церан, цхьаболчеран охьахеца. Иза бага чу даххал аьлча санна, мекх а хуьлу церан. ТӀехьажа а неприятно хуьлу хьуна цу стагаца, оццул даьлла мекх а долуш. ТӀаккха цхьаболу нах шайн динехь, масалан, и наоборот, мас хӀума дӀа ца яккхар Ӏибадат лоруш берш хуьлу, хьожан улле а ца хӀоттало цу нахана. ТӀаккха тайп-тайпана индусашца цхьа цумнаш хуьлу церан. ТӀема кӀелара мас дӀа ца йоккху, кхин ца йоккху, оццул боьха нах хуьлу. Бусулба дин, наоборот, цӀаналле кхойкхуш ду. ХӀинца вай мел дийцина долуш долу хӀума, уьш стага лелийчи, мӀараш дӀаяхар, тӀаккха тӀема кӀелара мас дӀаяккхар, тӀаккха цӀано яр, мекхаш дӀадахар, маж охьахецар. И ша мел долуш долу хӀума стаг цӀаналле кхойкхуш, хазалле кхойкхуш, оьздангалле кхойкхуш хӀума ду иза. ويكره نتف الشيب. Фаслун, хӀинца кхин дакъа ду вай дуьйцуш. ويكره نتف الشيب. Къежбелла болу мас, къежъелла йолу мас, иза дӀаяккхар нежелательно ду. فقد ورد في الحديث, хьадисехь деана, أنه نور الله, то есть иза Делера нур ду аьлла. Иза иштта долу хьадис Делера нур ду аьлла иза дац, сецна дац, делахь а сецнарг мила ду, إنه نور المسلم аьлла. Иза бусулба стеган нур ду иза аьлла. Къежъелла мас, къежъелла, масалан, дегӀан, я маж тӀехь хуьлийла цунна иза, я мас тӀехь хуьлийла цунна иза. أنه نور المؤمن, муъмин стеган нур ду иза аьлла а ду. ТӀаккха иштта пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تنتف الشيب». ТӀаккха къежъелла йолу мас дӀа ма яккха, то есть озош, вырывать ма е иза. «فإنه نور المسلم», иза бусулба стеган нур ду иза. «ما من مسلم يشيب شيبة في الإسلام إلا كتب له بها حسنة، ورفع بها درجة، وحط عنه خطيئة». ТӀаккха баккъал и къежвалар, иза бусулба стеган нур ду иза. Муьлха бусулба стаг, бусулба динехь волуш и къежвеллехь. То есть хьо жима волуш дуьйна хьалакхиъна маж ю-кх хьан, масалан, дӀаяьккхина йоцуш, охьайогӀуш, я корта къежбеллиг хьан, корта къежбелли хьан, маж къежъелли хьо бусулба динехь волуш. Иштта хьуна и къежъелла йолуш йолу мас, маж, хӀора а цунах Дала хьуна дӀаяздеш цхьа дика ду. Даржехь сов воккхуш ву хьо, къа хьуна тӀе дӀадоккхуш ду. Тирмизис дийцина хьадис. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ибн Маджа ваьлла: «نهى رسول الله عليه الصلاة والسلام عن نتف الشيب». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью дина, дихкина ду къежъелла мас дӀаяккхар. وقال, цо элира: «هو نور المؤمن», иза бусулба стеган нур ду иза, муъмин стеган нур ду иза. То есть корта тӀехь хуьлийла иза, я маж тӀехь хуьлийла иза, башха хала яц. Муслима дийцина, Анаса элира аьлла: «يكره أن ينتف الرجل الشعرة البيضاء من رأسه ولحيته». Нежелательно ду стага къежбелла чо дӀабаккхар. Корта тӀера хуьлийла иза, я мас тӀера хуьлийла иза. Иза бусулба стеган нур ду иза. То есть и бусулба стеган нур ду бохург ду, إنه سبب نور له يوم القيامة. Иза къематдийнахь цу стеган нур хир ду боху маьӀна ду иза. فلا ينبغي أن يزيله, цундела там болуш дац бусулба стагана и дӀабаккха. То есть вышибать яр, озош хьабаккха мегар дац иза. Амма басар дан иза мегаш хӀума ду, то есть ахь басар дичи и дӀадаккхар бохуш цу юкъа ца вову хьо. Цундела иза а деш, масалан, къежделла чоьш дӀадаха мегар дац. Иштта и къеж валар, وهو أيضا نذير الموت. Хьо валаран герга хиларна хоуьйтуш хӀума ду иза хьуна. Хьо къежлуш хилар, хьо къеж валар ву хӀун гойту хьуна? Хьан хан йоьдуш хилар ву гойту, хьо валаран герга воьхна хилар гойту цо. Цундела и пайда а бу цу къеж валарх. ويقصر الأمل, иштта стеган цхьа сатийсамаш дӀадоккху цо. Цунна цхьа желанеш, цхьа долгий йолу планаш ю, уьш дӀайоху цо. وحاث على حسن العمل, дика Ӏамал яле адам тӀекхойкхуш хӀума а ду иза, то есть къеж валар. Тахана къеж вала ша цхьанхьа гича, масалан, куьзган чу хьаьжча, хӀара ма хан дӀаяьлла сан. Ма валаран герга воьдуш ву со аьлла. Хьекъал долуш стаг ю Ӏамал-Ӏибадат даре, сутара хир ву-кх иза. ووقار, иштта, масалан, лераме вуьгу цо, то есть лерам хиларе вуьгу. Цундела къеж волу волу стаг бусулба динехь волуш, шен жима чохь дуьйна кхуьуш, иштта иза динехь кхуьуш къеж велла-кх иза. Мел доккха хӀума ду иза, мел хаза хӀума ду иза. Динехь кхуьуш къеж валар. АллахӀан муьтӀахь волуш къеж валар. Хаза хӀума ду иза, мел дика хӀума ду иза. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма аьлла: «إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم». АллахӀ Дала лерам барах ду хьуна, дика дарах, вазварах, то есть АллахӀ Дела вазварах ду хьуна. ХӀун? Ахьа къежвелла волу бусулба стеган лерам бар, воккха стеган ахьа лерам бар. Иза АллахӀ ахьа вазварах ду хьуна. ХӀунда аьлча и воккха стаг динехь волуш къежвелла-кх иза, АллахӀан муьтӀахь волуш къежвелла-кх иза. Ӏеса хуьлуш ца къежвелла иза, дуьненан хӀуманна сагатделла ца къежвелла иза. ТӀаккха иза бусулба динехь волуш къежвелла-кх, масалан. Цундела и стаг ахьа ларар, хьо цунна гӀуллакхе хьажар, иза хазачу гӀиллакхах ду. ويكره حلق القفا. Нежелательно ду, цхьаболу Ӏеламнаха хьарам маьӀнехь дигна иза, хьарам ду аьлларш бу, حلق القفا, затылок, кӀесар кӀаг олу-кх вай цунах. И затылок дӀаяшар. Екъа затылок дӀаяшар. Корта беге дӀабашар доцуш, екъа затылок дӀаяшар. Иза хьарам ду. إلا لمن أراد الحجامة, хьиджамат ян лууш воцург. То есть цунна исключение ю, хьиджамат ян луучунна мегаш ду цигара шен меш дӀаяьккхина хьиджама яйта. كذلك روي في السنن. То есть хьадисашкахь иштта деана-кх иза боху. Так, имам Ахьмада цхьа стаг гинчу хенахь и шен затылок дӀа а ешна, и кӀесар кӀаг дӀа а ешна веана хилла иза. Цуьнга хаьттинчу хенахь, имам Ахьмаде хаьттинчу хенахь, иштта и кӀесар кӀаг дӀаяша мегий цигара, то есть корта тӀехьа затылок йолчу меш дӀаяша мегий аьлча, цо من فعل المجوس аьлла иза. Иза огнепоклонникаш, цара деш хӀума ду иза. ومن تشبه بقوم فهو منهم. Цхьана нахах тарвелларг иза царах ву. Кроме как, цхьа хьиджама еш иштта дӀаяьккхина елахь, тӀаккха мегар ду иза. Кхузахь Ибн Ӏакъило именно кӀесар кӀаг хьахийна, хӀунда аьлча дукха хьолахь нехан и меттиг дӀаяшар нислуш хилла церан замангахь. Но лууш дерг хӀун ду? Общем, вообще, масалан, цхьайолу меш дӀа а йогӀуш, вуьш йитар. Иза мегаш дац. Цхьаболу Ӏелимнаха нежелательно ду аьлла, цхьаболу Ӏелимнаха иза хьарам ду аьлла. Масалан, по бокам меш дӀа а ешна. Не укорачивать, а именно дӀаяшар, дӀа а яьшна, корта тӀехь, масалан, меш ю-кх, иза мегаш дац. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахью динчу хӀуманах ду. Ибн Ӏумара ма-аллара: «أن رسول الله نهى عن القزع». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, магийна дац къазаӀ. КъазаӀ хӀун ю аьлла хаттар дича аьлла: «يحلق بعض رأس الصبي ويترك بعض». Иза корта дӀабашар ду-кх берийн, масалан. Цхьадолу да корта дӀадолуш, вукхунна меш ю-кх. Тахана цхьайолу прическаш ма-хиллара. Стеган тохий меш дӀайолуш, цхьа дакъа, масалан, или по бокам йолуш, или нижняя часть головы дӀайолуш, масалан, дӀайолуш, именно не укорачивать, дӀаяцар доцуш, дӀайолуш. Лакхахь, масалан, меш ю-кх. Иза пайхамар ца магийначу хӀуманах ду. Иза пайхамар запретить динчу хӀуманах ду. Цундела цунах пайхамар дихкина долчу хӀуманах стаг гена вала веза, шен ницкъ ма-кхоччура. Цундела тахана цхьаболчу нехан хуьлуш йолу и прическаш, иза магийна яц. Я дуьхьал цхьаболчеран гуттар а цхьа керста нахах тарлуш хуьлу прическаш яй. Иза мегар дац. Бусулба стага шен цхьа оьзда лар тӀехь хила еза, ша еш йолу шен прическа, корта ларгар, иза дика хила деза, нийса хила деза. Иза цхьадолу гӀиллакхаш дара, вай тахана дуьйцур долу, дийцина долу, цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.